Míatɔ be enya ɖe le esi yeagblɔ na mí. Míaƒo asikpe na míatɔ Monsieur Loglo Kɔsi Bruno ebe yeasɔ enya ɖe va na mí. Asikpea mele se nu o lo, asikpea ne se nu. Míada akpe na Mawu ɖe ye be agbe ta. Hadzidzia gbɔgblɔm be menya Mawu ke nye amlima Mawu ke nye ya o. Míeda akpe na hadzilawo, osɔfo bubutɔwo, tɔgbe bubutɔ, wɔme yi gasia game yi ke ɣeyiɣia dze ko ale va ɖona. Menye fiɔ kpata o, te wɔnɛ o. Elabe ame ɖewo nye fiɔ vɔa, ŋɖewo gba le afi ɖo na wo. Míabe nyɔnuwo, tsevietɔwo miawoe zɔ. Nu yi ke ate adzra xexea me ɖo ye koe nye dziƒo. Ŋɖeke megali o. Minye be ketɔwo wo sugbɔ. Vɔ dziƒoa ela wɔ tɔkɔe. Nɔvinye PJ mada akpe na wo. C'est une découverte que j'ai faite aujourd'hui, que je n'ai jamais vue. Bawo mɔnukpɔkpɔ ya mada akpe ne osɔfo yi ne fia kplɔm. Eye tsɔ ɖo ɖokui dzi be yeatsɔ teƒe aɖe míaƒe disposition wòtrɔ ya. Eyi megbɔnɔa ɖe mebu. Meva yi do ɖe gi ɖaa. Wobe o, nye matrɔ aleke kpɔ. Ena ne kpɔ via, eʋu nye mele kpɔa o. Nye ame bu be gbedoxɔ yi ne le fi ɖaa. Tɔgbe ʋeme ya tsɔtsiwo le gbɔ zã. Komedzo va yi ga ɖe le gama. Nyɔnuwo, wobe miawoe la nɔ gbagbaƒea. Alo be nana, mianɔ anyi gblɔe ne mi ɖo. Mi mi poser question ne miabe conscience fia be le gbagbaƒea woya. Nyawo, mi le gbagbaƒea woa. Mi bia miabe conscience lo. Elabe miamewo mi gblɔ nɛ be mi menya gɔ ke nyɔnu la te ŋu adze ye wola ɖe asi ŋuti o. Mi gblɔ nɛ tso ɖe miabe dzi me. Míegblɔ nɛ be mía ŋutsuwo enye ya ya pɛpɛpɛ. Vɔ mía ŋutsuwo ŋutɔ atɔ mi nya be aƒea mea nyɔnuwoe le dirige. Bible gblɔ le Matthieu 19 verset 5 et 6. Gblɔ be c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. Et les deux deviendront une seule chair. Et que donc l'homme ne sépare pas ce que le Seigneur Dieu a joint. Nu yi ke Mawu tsã me ɖeke mate mɛ o. Est-ce que mi nya be wotsã mi ya? That is the question. Mi nya be wotsã mia? Eye mi zu ŋutilã ɖeka, mi ɖo la nye. Elabe míanɔ aƒo nuƒo va yi fia ƒo nuƒo correctement. Mekafu yi be yi be Mawu ya. Vɔ gake ne wova ɖo mi ministre ɖe, mi ŋgba te nɔna aƒea me o. C'est là le problème. Womate tsɔ nyɔnu da ɖe afi ɖeke koe ko gba ve ŋutsu ɖeke gbe ɖeke gbe o. Gakea, ne mi va dzi directrice de cabinet ko zu ya, aƒea me meganya nɔna ne mi o. Ena mebia mi se be mi le gbagbaƒe yawoa? Nenye be Monsieur référé na Mawu ya yi mi gblɔ vivi. Matthieu 19, verset 5 et 6. Monsieur référé ɖe yawoa. Ke ya yi me gblɔ be dza nye menya gɔ ke nyɔnu la dze. Ye wo la ta aɖe asi ɖe ŋuti oa. Ke la nɔ eteƒe. Gake mía ŋutsuwo, Biblia gblɔ ne mi be míabe axaƒutiwo ɖe tsɔ wɔ míabe nyɔnuwoe. Míabe nyɔnua ye. Megblɔ be yewo tsɔ wɔ míabe nyɔnuwo lo. Ame kɔ na mía. Tɔgbe wobe axaƒutiwo ɖe ɖe tsɔ wɔ srɔ̃a ye. Kola nya be area be ame mi lea esi ɖe gama. C'est comme ça. Ke ne nye be le nana ke ŋutifafa ya ele. Parce que la Bible dit dans Ephésiens 5, verset 28, je cite, celui qui aime sa femme s'aime lui-même. Ame ke lɔ̃ srɔ̃a, elɔ̃ eɖokui. Le srɔ̃a lɔ̃ma. C'est Dieu qui le dit. Si tu n'aimes pas ta femme, alors tu vas à l'encontre de la parole de Dieu. Wobe ne le lɔ̃ srɔ̃ ɖe, le lɔ̃ ɖokuiwo. Ke ma ne me lɔ̃ srɔ̃woa, ke mexɔ Mawu ya o. Míedi ko be míwo katã míaxɔ Mawu ya. Monsieur, plus de 30 ans, moi je ne fais que chercher Dieu. Eta ne mi yɔm le Mawu yi Mawu be ŋɖewo ƒe gbedodoɖa gospel hadzidzi ya. Miakpɔ ŋkɔe. Parce que c'est Dieu que moi je cherche. Ega le asinye o. Mele asinye o. Nye ama va koe. Egbe ya ŋutɔ wotrɔ ya ŋutɔa ɖe be tsi megbe kaƒe va. Nu yi na ame tsi megbea ne ame aɖewo le teƒe nyea womate ŋu va fi o. Va ɖe mi bia PJ-a. Ibe nu yiwo kpata wòɖona ɖe la sam dza be suvɔ. Mawu mɔnukpɔkpɔ ya mada akpe na ame yiwo katã te va. Midze sim nyuie. Míabe nyɔnuwo, mía srɔ̃wo, ehiã be míalé be na wo. La paix commence par le foyer. Quand on parle de la paix, c'est par le foyer. Ŋutifafa ɖe, wobe du ya ŋuti du ya ɖo anɔ ŋutifafa me ɖe. Ce n'est pas par la bouche, c'est par le foyer. Ne foyer ɖe sia ɖe ŋutifafa le mea, Togo du ezu ŋutifafa du. Enyo yeƒe lɔ lɔ li ɖa. Enyo yeƒe lɔlɔ li ɖa. Enyo Oh, yeah. Yehowa nyo. Enyo yeƒe lɔlɔ li ɖa. Enyo Yehowa nyo. Enyo yeƒe lɔlɔ li ɖa. Míaƒo asikpe na Mawu ɖe míatɔ Loglo be agbeta.